Salam serakup enggau salam tabi basa semua. Begulai enggau aku Jessica Chung kena ke berita jam 11 pagi. Tu antara isi berita. Tanggung pengawa raban orang indu dalam pentadbiran di Sarawak chukup beguna sereta patut diperatika. Kaban Dewan Negara Senator Susan Chemerai Anding madahka, kemaya hari tu raban orang indu ti nyadi ketuai endang chukup dipebasa sereta sama bela ulih ngaga pemutus. Nya alai ku iya, Perintah Sarawak dikarap ulih berundingka sentang nambahka raban orang indu dipadu nyadi ketuai raban bansa enggau ketuai komuniti, KMKK, di negeri tu jemah ila. Iya munyi nya lebuh workshop pemantapan kepimpinan ti diatur raban Gerakan Orang Indu ti dipejadi di Sibu bedau lama ke udah. Berebak enggau nya, iya ngarapka Perintah Sarawak ulih berunding deka nambahka raban orang indu Dayak nyadi ketuai peranak enggau ketuai raban bansa KMKK di negeri tu jemah ila. Nambahka nya ku Senator Susan, kemaya hari tu tebal agi raban orang indu patut bejejaga lebuh bekenaka internet laban tetiap iti penerang endang mudah deka dibulih nyengkaum berita pelsu. Timpuh Apil Geran Khas Prihatin, JKP, 2.0 deka dibuka berengkah 7 Disember tu. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dalam siti penerang madahka, peminta apil nya dibuka nyentuk 21 Disember tu. Ku iya madah, peminta nya ulih digaga dalam tali arus ba laman gkp.hasil.gov.my. GKP iya nya bantu duit sekali bayar sepenyampau RM3,000 ngagai pedagang mit enggau jelan pemesai, PKS Mikro, ti nitihka penetap nya. Tu ku iya dikena ngelempungka tating belanja pengawa dagang ti ditapi berindik ari pengelekai Covid-19. Nangkanka nya, Tengku Zafrul madahka, nyentuk diatu deka manggai 850,000 PKS Mikro udah nerima GKP enggau GKP 2.0 ti mungkur penyampau ungkus bantu duit iya nya 2.55 bilion ringgit. Pengempu premis ke disiwa tukang urut timpang pendiau OKU dipinta enda bayar siwa sementara berindik ari palan urut nya ditutup kena nagang pengelekai Covid-19. Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka, 17 premis ke mungkur 80 iku OKU ke bisi penanggul nadai meda tekeruga bagi ngasika gerah Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak, JPBNS. Nitihka iya, pemutus meri pemendar palan urut OKU dibuka baru semina deka ditetapka nengah aum JPBNS. Ku iya nambah, pekara tu patut diperundingka dikena mantu ari sukut ekonomi enggau pengelikun sida, kelimpah nentuka sida ngasika standard atur pengawa SOP ti udah ditetapka. Pengawa beurut tu ngaul kontak semak enggau meri pengirau mayuh bengkah raban lalu sida enggai bisi kluster baru ti mungkur OKU. Chairman Gerempung Orang Timpang Pendiau Malaysia Pampang Sarawak Isak Ngau mega udah meri surat ke sama ngagai Chairman JPBNS Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Lintang See Chee How. Dalam surat nya, Isak minta 100 iku OKU diberi bantu pemakai enggau barang ke bukai dikena neruska pengidup sida. Naka ke diatu, 86 bakul pemakai udah diagih ngagai OKU lalu ke bukai deka dibagi ba hari ke bukai. Iya madahka nya ba pengerami nyuaka bakul pemakai korporat ngagai OKU bisi penanggul enda meda maya hari dua. Polis Diraja Malaysia, PDRM, benung ngiga siku lelaki ti nyeregah deka nimbak Ketuai Polis Menua Tan Sri Abdul Hamid Bado. Lelaki nya madahka diri Ketuai Komander Raban Pengganas Harimau Pembebasan Tamil Eelam, LTTE. Kelimpah ari nya, lelaki nya tadi madah deka nyerang indu opis PDRM Bukit Aman enggau Opis Menteri Pengelikun. Direktor Opis Tasat Jenayah Bukit Aman Datuk Huzir Mohamed madahka, lelaki nya ditemu meri jaku seregah nengah email ngagai media bekaul enggau jaku seregah nya benung disidi deka ditangkap. Berindik ari nya, iya madahka, raban sida udah muka dua keretas tasat ba baruh Seksyen 507 Kanun Keseksaan enggau Seksyen 233 Akta Komunikasyen enggau Multimedia AKM 1998. Pemutus perintah bagi nambahka tatak mansutka akaun simpan satu Opis Wang Turu Pengereja Pengawa KWSP disambut manah mensia mayuh. Mayuh sida iya lebuh ditemu pengarang berita TVS di Kuching berasai gaga sereta lantang enggau pemutus nya. Semua rakyat lah mun sekiranya diluluskan ataupun dipermudahkan dapat menggunakan wang tersebut dengan sebaik mungkin, dengan sejujur mungkin lah. Minta-minta semua macam ya lah. Jangan madah ngambil tu pakai lain. Kerja ke, apa, kerja apabila tukar sistem, tukar pekerjaan, habis kami orang dibuang, itulah cubalah 2 tahun dah menganggur dengan cuba bisnes yang kecil-kecil, cuba mohonlah dalam 10. Sebedau tu Opis Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madahka enda ngira orang ti gawa nya iya nya pekerja sektor formal tauka gawa kediri empu aktif mayar tauka enda seagi penatai pemisi sida tekeruga nyadi sida ulih mansutka duit simpan ari akaun 1 KWSP. Penerang silik bekaul pekara nya deka dipadahka maya 2 Disember lalu semua tanda tanya deka disaut. Sebedau tu nitihka ripot, pemayar ti ngembuan simpan ti ngelui ari RM90,000 dalam akaun 1 ulih mansutka duit nya nyentuk 10% enggau pemansut maksimum RM60,000. Opis Pengereja Pengawa Semenanjung Malaysia JTKSM deka ngambil undang-undang kort ngagai pengeluar sarung jari Top Glove enggau sekeda serikat ke bukai enti ditemu salah ngelanggar pekara ti ngaul nyediaka rumah ngagai pekerja sida. Ketuai Direktor nya Asri Abdul Rahman madahka, serikat nya deka betapi 63 tuduh ari 21 kertas pansik udah dibuka kenyau akta nya diteritka September nyin tadi. Kita akan melakukan pendakwaan di mahkamah. Kertas siasatan telah dibuka dan kita akan mendapatkan orang kata kesudahan DPP untuk buat pendakwaan. Tindakan denda ataupun kompaun akan dikenakan sekiranya disabitkan kesalahan. Kesemua tindakan ini adalah pernyataan tegas bahawa kementerian dan juga jabatan tidak akan sekali-kali berkompromi terhadap majikan yang melanggar mana-mana akta yang sedang berkuasa, tidak kira Akta 446 maupun Akta Kerja 1955. Serikat nya ditemu salah ngelanggar perkara Akta Standard Minima Rumah Palandur Diau enggau Perengka Pekerja 1990 Akta 446. Dulu agi hari tu Asri madah, siti operasyen diteritka ngagai Serikat Top Glove ti ngaul 5 negeri iya nya Perak, Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan enggau Johor. Ku iya madah, operasyen kena 26 November nyin tadi ngaul 6 serikat Top Glove ditemu pengaji ndak nitihka Akta 446 enggau penyalah nadai peminta diaku palan endur diau ari Ketuai Direktor Opis Pengerja Pengawa nitihka Seksyen 24D Akta nya. Di sini iaitu dua perkara yang merupakan kerisauan dan juga orang kata penekanan pada pihak jabatan dan pihak kementerian supaya perumahan yang disediakan tidak menjadi punca kepada merebaknya penyakit, dan yang kedua, perumahan yang disediakan tidak menjadi punca kepada negara disabitkan dengan tempat forced labour. Ya. So that perkara yang kita nak tekankan, sebab elemen forced labour juga dikaitkan dengan kepadatan dan juga ketidakselesaan tempat tinggal dan sebagainya. Ku ia nambah, seminat 665 pengaji tingagak peminta akok palan endur diau ari JTKSM kenyau ubah aktanya diterit ke 2 bulan nyin tadi. Berbangaunya Upis megak numbuh ke Komiti Kuasa ba 4 zon ungkup pengasi Akta 446 mungkur 6 subsektor ti nyedia ke palan endur diau pekerja serta komiti ti bekawal enggau pengaji. Penyampau 61 tiang komunikasyen didiri ke Komiti Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia SKMM di Kampung Orang Asli Nakak bulan Oktober tahun tu. Tu mungkur sekedak kandang dor di negeri Pahang enggau Perak. Ku Menteri Komunikasyen enggau Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah, bisi 8 buah tiang benung diadu lalu dipelabak tembuk secara berengat berengkah suku keterubah tahun 2021. Daripada 8 ini termasuk 2 di Cameron Highland, iaitu di Pos Lemuai dan di Pos Kampung Telimau. Melalui Pelan Jendela Fasa 1, sebanyak 85 menara baru dengan perkhidmatan 4G akan dibina di 136 buah kampung orang asli di seluruh negara dan dijangka mula pelaksanaannya pada suku kedua tahun 2021. Daripada 85 ini, 11 berada di Cameron Highland, 38 di Negeri Pahang, 19 di Perak. Kita akan terus bekerjasama dengan pihak industri dan juga kerajaan negeri dan pihak berkuasa tempatan untuk merancakkan lagi soal penyediaan ini. Kelimpah ari nya ku iya, opis menteri nya mega benung beratika naka ni pemanah palan internet ti bisi di kandang endur orang asli. Tu aja dulu Berita Iban jam 11 pagi. Terus begulai enggau kami ba TVS. Aku Jessica Chung madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.